Nyoe malam nyoe siaran langsung bak radio. Bah ideungoe lé geuleugong-geuleugong meukupiah bansigom Aceh uroe nyoe nyang peugah haba kon teungku. Kon teungku nyang peugah haba. Nyang ka teungku pih uroe nyoe hana ék tanggong jaweueb teungku. Ku teungku. Boh neukalon uroe nyoe Aceh lagèe nyoe ka goyang gayée kan? Masalah syariat meusoe pakoe tan kan? Lam kantô peumeurintah lôn tanyong bak ureueng droeneuh na teungku. Kok jai teungku uroe nyoe lam kantô nyan? Tapi kok hana beusuara? Peue teungku nyan? Teungku peue bunoe lôn peugah? Teungku ada lagi. Maka watèe tamong kafe keunoe, instansi barang geupui keudeh, hana peureulèe teupeu lôn. Asai ka troh kafe, imè péng saboh karton, ijok bak Teungku Aceh uroe nyoe, "Ini mau Pak Teungku?" "Ada lagi." Maka lôn boh nan teungku uroe nyoe, teungku ada lagi. Meunyoe bèk bak péng gadôh teungku. Maka tanyoe rakyat uroe nyoe nyang teupeu kiban tapeutheun akidah uroe nyoe. Neutagum tumpo beuleu-leu, pulang lawét nyoe ka na apam online. Hana peureulèe geubuet lé tagum-tagum tumpo ya Aceh. Sediakan HP Android, peugöt email saboh, tamong bak Play Store, download apam online, selesai masalah. Nyoe mandum, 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 ih! Bangsat haram jadah! Ka duek lam pemerintahan, tapi ileumèe agama Allah hana ka jalankan di Aceh. Peue ka sangat inan maju. Bak peue teungku, teungku droe kèe teungku, peue teungku ma keuh. Lôn hana peureulèe musoh teungku kan, lôn peugah nyoe untuk neusanjong, lôn peugah lôn hebat, hana peureulèe. Teuken kontrak lôn uroe nyoe tok ngon Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan saya siap mati di panggung untuk mempertahankan agama Allah. Uroe nyoe péng perdamaian Aceh meusiribèe rupiah hana kujôh lôn. Hana kujôh. Lam meunoe-meunoe. Kadang droeneuh kon GAM teungku, soe peugah kon GAM ilôn? Lôn teumé gulam seunjata, aduen meutuwah, ureueng syiek lôn, lôn teumé gulam. Oh, lhèe goe culek lôn tuan, lhèe goe, lhèe goe kon hana. Tapi meunan neupeuseulamat lé Allah, neunyatakan keubeunaran di hadapan rakyat Aceh. Uroe nyoe lôn bunuh. Nyang kon di teungku-teungku Bireuen ureueng hana kalon lôn, peue ka deungoe that si GAM nyan. Hana payah deungoe si GAM nyoe, si GAM nyan ka deungoe lam ma geuh. Nyoe teungku penyiar, lôn lakèe meu'ah, karena bahasa hana pat, nyoe bahasa, nyoe kon teumeunak, mai, mai, pane teumeunak. Kon teumeunak ureueng syiek lôn, pane teumeunak. Kon na lagèe geutanyoe geue lé yah nami. Ai, tapeugah bak ma keuh, nyan teumeunak, ka teuti uroe takeuna nami. Nyan nyoe meunan cit. Tapi lôn tuan beurani lôn teunak ma langsong. Nyang peunteng nyang peutimang kupiah, peutimang ija-ija lagèe nyoe, nyang tukang lakèe-lakèe sumbangan nyang teuntu na. Ilôn mandum kuturi, ma-ma kuturi uroe nyoe nyang teungku-teungku nyan. Pakon lôn peugah meunan, na pajan na tom bak indatu teukon. Syariat agama Allah urusan pemerintahan. Perlu. Urusan perlu. Urusan. Hana urusan syariat agama Allah bak pemerintah. Karena ulama dan umara itu seiring sejalan. Tinggi pangkat ulama, sabe-sabe mensuarakan kebenaran, tapi bak pemerintah hana pernah dijalankan kebenaran. Nyoe meunan. Tapi rakyat tengok, tengok mangén tengok. Tengok rakyat. Pakon meunan lôn peugah? Watèe pemilu nyang ka leupah nyoe, panitia meunyoe rhot lôn likot bayeue. Na penjebakan nyoe. Watèe teuka pemilu pilkada nyang ka leupah, dit ureueng hina ayah sot jinih. Dit ureueng hina. Nyang geupeureuté laknat nyan. Beuteungku that jeuet haram jadah. Nyan khusos nyan ulama ureueng syiek lôn, bèk neuakheueh bèk nyan. Meusaboh watèe, meusaboh detik pih hana pernah geuduek untuk geuupat. Rakyat Aceh nyoe geujak peugah si A brok, si B brok. Ngon lôn tuan meurumpok berhadapan mata langsong. Tapi neuklik ayah, bah meunoe, nyoe kheueh panah-panah nyang ipok ateueh lôn tuan, neumeudoa beuék lôn tanggong, nyan ban doa ureueng saleh nyoe. Uroe nyoe geutanyoe tapatéh haba lanang-lanang, peureuté-peureuté mafia politik kan, tapatéh haba awaknyan kan, tapi haba ulama hana patéh kan? Hana patéh, leupah ukeue teungku beuh, lam partai politik, apakah itu partai nasional ataupun partai lokal, ini disusupi oleh PKI haram jadah, laknatillah. Nyoe nyang ka teubukti uroe nyoe. U Aceh bèk neupiké hana, nyang likot moh ka jeuet lom, ka ilum droe lé PKI. Nyoe di Aceh uroe nyoe, nyoe di Aceh ureueng syiek lôn. Maka watèe na reuncana tanyoe peuék ulama keu keupala peumeurintah, Diet kaméng-kaméng laén, mafia-mafia laén nyang beungéh. Nyan keuh supaya mangat jih ceumeucue ijok keumai. Hanjeuet peue nyang keu keupala, keu aneuk peumeurentahan jeuet instansi-instansi ubeut mangat jih kocok-kocok inoe ijok bak apam online lam pukai ma keudum. Bah, kubung muka lagèe laju. Nyoe lôn dam-dam lagèe nyoe lôn peugah. Beudisiar, beudrop, beudrop nak keuneuk peutupat sigoe. Lôn nyoe kupeutupat hana peureulèe kantô polisi ureueng lôn. Hana peureulèe kantô MPU. Lôn nyoe neuneuk peutupat neuba blang gadeh, bak ureueng syik lôn neuba. Meunyoe lôn salah, bèk neusak lam sel. Hinan iko abu neutimbak. Siap kuikrarkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyan janji daripada Teungku Putéh RK Elkim. Ureueng ka neucegah putéh bunoe ka neucegah, lé ka neucegah, nyan ka neucegah putrang bunoe. Nyan peureulèe tapeugah. Nyoe ban ka Aceh uroe nyoe ureueng syik lôn boh, nyoe ban ka. Lôn nyang sakét até dan kuum lôn han teunang arwah lôn, teungeut hai tem teungeut. Ié lôn jép sang kon ié nyang teujép teungku. Nyan teungku-teungku nyang na dalam roda pemerintahan uroe nyoe pakon hai beudôh diperjuangkan huköm Allah nyang beuteugeung nyoe di bumoe Aceh. Hana saboh lé bak pakoe nyan. Jinoe lôn peugah biôh mantong ureueng syik lôn. Lam gampông kan, nyoe sesuai lagèe geupeugah lé Teungku Keuchik bunoe. Teungku Keuchik bèk neuanggap sepele lôn droeneuh. Lôn sora lôn Keuchik, nyan sabang kulét meunoe. Jadi kan, ureueng kulét itam memang peugah haba panas, karena darah rhueng kamoe. Tapi kamoe na